No nii, tervist ka pealtvaatajatele, kes meil seal kodudes ekraani tagant jälgivad. Täna siis esiliiga kohtumine FC Nõmme Unitedi ning Tallinna. Ja on kõlanud mängu avavile. Ja lahendab. Ja lööb ilusti ära Egert Õunapuu. Ilusti ja kindlalt. 7 minutit peaaegu et mängitud ja kohtumise seisuks. Sööt Leokesele, kell on muidugi ka väga palju kiirust ja teravust. Ja Švedovski. Ja väga lähedalt siit ühe puutega üritas. Ja üritab löögiga. Oli see vist. Siit number 38 Jevgeni Tšernakov oli väga hästi Demidovil ees. Ja upa, siit. Ja Egert Õunapuu. No... Selle mehel ei ole vahet, millise nurga alt see löök tuleb teha, vaid see pall on väravas ja 2-0 on siin tõsiasi. Otsib pikema palliga siit Midovit, kes pöörab maha ja väga osavalt siit lahendamisest. Ja jah, oleks mäng natukene huvitav olnud ja siit... Egert Õunapuule tegelikult see muru üsna üpriski oppa ja siit huvitav olukord. Läänelaid, sikk. Väga hästi kombineerivad siin Unitedi mehed. Aga noh, nüüd Švedovski natuke kiirustama. ja siit on korras. Sellel meil ei ole enda puudet isegi vaja, vaid... Tema asetseb nii, et pall tuleb tema juurde ja Egert Õunapuu kübaratrikk on lahendatud ning Levadia sellest on siis pallist saanud hoida nii-öelda 26% ja siit. No see mees, noh, tahab veel. Švedovski siit otsib Chamm nüüd ravusega ja Filatov oli lausa käpuli siin, käed olid. Nüüd siin eksis United, vaatame selle olukorra ära, väga hästi otsitakse Kardava ja Kardava siit oma ühe esimestest. Ja nüüd on huvitav moment ja Pürg tõrjub ideaalselt selle palli. Tegu siis jah, Flora näol siis mõlema meeskonna oppa, tii ja siit ja Jevgeni Demidov. Hetkel talga pall, leiab Riesenbergi. Riesenberg väga hästi leiab Leokese ja Leoke ja teravalt lahendab selle alla nurka. Seis 4-0, värava autoriks number 10, Henri Leoke. Väga üld. Merila ei otsib Lasaretsi palliga ja no, jõuab tõige sinna. Samuti siis... Ja väga hästi loob seda teravust seal. Ja nüüd Riesenberg. Ja noh, üritab kauglöögiga, kuid... Kohtumine, mis siin kevadel toimus, nii-öelda nende just nende meeskondade vahel. Esimene kohtumine. Oba ja siit ja... Jäi 5-0, mille jah, ülekaalukad ilmselgelt siis... Vaatame selle olukorra ära. Ja siin nüüd ja... Saab selle olukorra siit Kardava versus Pürg. Ja Pürg! Pürg toob selle ära jalgadega ja nurgalööki andmas on. Tuleb pall väga hea kõrgusega ja no, Demido väga hästi. Ja nagu siin siis... Küsimus oli, et kas keegi minuteid juurde tahab ja otsustati, et keegi minuteid juurde ei taha ja...